大家好，今天我再次来到布劳舍邦的巴萨。经过上一次的美食分享后，有网友推荐这里有一档马来档的早餐很好吃，所以现在我们就去尝试一下。Let's go！ 他既然有卖我小时候喜欢吃的糕。Berapa lagi cik? Nak tukar tanya? Ya? Nak tukar tanya? 50 sen satu. Kuih ni nama apa? 50 sen. Tak kuih, nama? Ya, namanya kek kacang merah. Kek kacang merah. So, dah lama saya cari. Dah tak dapat. Kek kacang merah. Ada siapa tahu nama ini? Boleh dengan saya berbagi? Ha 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 ha